liam, kan khan liam tlang zetin ka thei i, simtu nu lam in pahnih, cuihsin pa lam in rinsanmi pahnih in in run ruah tikah, cule mipi tla kan ra suak ṭhahnem ngaingai cun a simtu khal an timlam ṭha i, tuizan i kan theihmi kha tikhan khaikhawm lo khal sehla, hlawhtlin a duhtu kha cun hlawhtlinnak a tlak lo in ka hmu. I tuizan ah kan thei cia i minung hi zat ra suak khal hi hlawhtlinnak lamah ke kan kal rero zo in ka thei i, i a tawi thei bik in ka run khaikhawm ding, ka run lo viau ding. I minute hnih khat khal ka khaikhawm thei nain kha, asinain caan ṭha kha hlawn ka duh ce lo i maw? Curuangah a tawi thei bik in i ka run khaikhawm ding i, nu lam ihsin a hmaisa bik i an ṭongkam pahnih ah khan a langmi cu i piantharnak lo le rundamnak hleice in innsang a mawng hlawhtlin theinak dingah pa an beisei em em i, cuihsin pa lam ihsi khal khan cuvek thotho in innsang, Khristian innsang hlawhtling si ding hi cun sungkua kim rori i, hi lei rori ah hin Pathian sungkua kan si ding a thupi cia thu le, cule Bible sung i ta pakhat hnu pakhat la suak in siseh, an ton tehmi in hlawm tikah, nu lam ihsi khan pa lam an beisei zetmi pakhat cu ziang ha ti le ṭihzah tlak le upat tlak hi a si. Cumi cu pa pawl hrangah tuizan hi challenge, in ngiarnak sisehla a ṭha zet si. Pa in kan nupi rori kan hruai thei lo, kan influence lo a si le cu kan hlawhsam si mai. Curuangah tuizan zate hrangah khan kan ziaza, kan ṭongkam, kan tuahnak, kan nupi in a taktak in in ṭihzah, in upat a si len, innsungsang hlawhtlinnak ah ke kan kal. In upat lo a si ah hin cun ziangtin so ke kan kal ti thei a thei lo. Cumi kha thupi takin tuizan ah ka khaikhawmnak sim ka duh. I culen tuizan ah kan zate hin Khristian innsang hlawhtling timi hi pianpi i rong pian suah a si lo i a tuah i tuahmi si ti kha kan theih ding ka duh si. Suah ke ihsi rong um a si lo i kan tuahnak ihsi rong um a si ti hi kan zum ngam tuizan ka duh. I cumi thawi pehpar aw in innsang famkim cu kan um thei lo leilung tlunah. Amah lawngte cu innsang hi nikhat hnu nikhat nuam deuh deuh, ṭhangso deuh deuh, pitling vivo dingin nitin kan zir a ṭul ti hi tuizan caan ah kan theih ding ka duh. Pa in siseh, famkim tuk le master tuk in kan ruat a si le, rei lo te kan nupi kan rak khawng rero a si thei. Cuvekin nu khal in le kei thiam tuk, zei tuk luat i kan rak ruat aw si le, pasal hrangah kan rak thawk maw thei. Ruangah tuizan ah khatlam khatlam in pa lam le nu lam sin kan thu ka ngaithlak tikah a thupi zet i theihmi cu minung hi kan thih tiang zir aw ding kan si ruangah a thupi bik innsang nuam le hlawhtling kan din theinak dingah Bible ah hin a famkim i a ṭha bik i tuizan ah nu zate in nu ṭha, nupi ṭha ṭhum si thei dingah Bible in ziangha in khih hmuh ti hi taimak suah in a zir i a hmang suak a si ahcun cu innsang cu innsang vualvaknak a sang ti. Cule cuvekin pa khal in Bible i zohṭhim tak taktak pa pawl i nuncan le tuahdan hi a hmang suak ve a si ahhin cun cu innsungsang cu a ṭhangso in a hlawhtling in a nuam te ve. Ruangah Bible hin pa i ṭuanvo fiang tein a rel riahriah. Nu i ṭuanvo a rel riahriah i nu le pa in fate pawl i kan ṭuanvo khal hi theh riah lo in hmasawn lo in a rel riah. Fale khal in nu le pa i pawl i kan ṭuanvo khi a rel ve. Cumi cu innsang i kan vong um khawm tikah pa lawng a ngah lo, nu lawng a ngah lo, fate lawng a ngah lo. Cui innsang member zate in zir duhnak thinlung thawn Bible ah kir taktak in nitin kan ton tehmi le kan hmuhmi a ṭha i si khal in zir duhnak thinlung nei in ke kan kar a si len innsang famkim kan si lo ding nain kan ṭhangso in kan hlawhtling vivo ding. Cule tuizan ah innsang nuam hlawhtling ti tikah run khaikhawm ka duhmi cu thlarau lam khal a tel, taksa lam khal a tel a si. Pehzom awknak khal a tel, sum le pai khal a tel, ziangtinkim taksa thinlung thlarau hi a zate in a tel thluh a si. Thlarau lam ah kan hlawhtling nain taksa dan ah kan hlawhsam a si le cang thei lo. Taksa dan ah kan hlawhtling zet a si nain thlarau lam dan ah kan hlawhsam a si le a ngah lo. Cu tuizan ah hin taksa thinlung thlarau ih hlawhtlin dingah nu zate si le nangmah nan thupi bik, pa zate si le nanmah nan thupi bik, fanu fapa a si le nanmah nan thupi bik. Cumi ihsin ka khaikhawmnak ah kan ṭul bikmi cu pumpak in Pathian a si. Saam 127nak kan thei tuk. Bawipa in inn a sak lo ahcun inn saktu pawl ih hnaṭuan cu a lak. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun khuakiltu pawl ih kilvennak cu a lak a si. Ka ṭong ka kharnak ah ka piangthar tuk ti hi a tawk lo. Pathian ka thei ti a tawk lo. Nitin cu nu pa innsang member kha Pathian thawn a nungmi pehzom awknak, kan nupi fanau thawn a nungmi pehzom awknak kan nei a si le, hi lei rori ah hin mi dawtmi innsungsang, innsang nuam le hlawhtling kan si ding. Pathian in mah le zawn cio ah cuih dinhmun thleng thei dingah thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.